Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tabi'ihi wa tabi'in tabi'in lahum bi ihsan ila yaumiddin thumma ila arwai abaina mahatina jadadina jadatina wal jami'il muslimina wal muslimat mu'minina wal mu'minat rahyat Muhammad syai'un lillah lahumul fatihah. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Jadi wabarakatuh. di antara kita daripada ibadah kepada keredaan, tapi masih belum lepas dari ibadah. Saya ini hari nak memperkatakan tentang zikrullah lagi. Zikrullah makna ingat Allah. Zikr makna ingat. Zikrullah makna ingat Allah. Dan Rasulullah ada bersabda, jangan banyak perkataan. Banyak perkataan bikin hati keras. Jadi kalau kita zikrullah tu kita secara lisan Allah, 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 Allah. Tidak begitu dari segi kerohanian tidak dapat banyak fadilat di situ. Ya pahala bolehlah, tapi untuk kita mau dekat dengan Allah, mau kita minda sentiasa sama dia. Itu pasal dalam salat zikrullah, ingat dia. Dia tidak selalu lisan Allah, Allah, Allah dalam salat tak ada. Zikrullah, ingat. Selepas salat duduk baring berdiri, zikrullah, ingat dia. Dia tak suruh lisan Allah, Allah atau qab Allah, Allah atau sir Allah, Allah. Dan dalam hidup keseharian, ingat dia. Itu yang dimaksudkan zikrullah. Dan Rasulullah SAW menekankan zikrullah ini adalah amalan yang paling besar, paling tinggi. Lebih tinggi dari jihad, lebih tinggi dari sedekah uang emas dan perak. Zikrullah. Dan bila kita ingat Allah dan kita fokus, tumpukan pada ingatan Allah, insya-Allah akan datang kekusyukan. Walau terbabas pun boleh balik. Terbabas boleh balik. Dan satu hari tidak terbabas lagi. Kalau kita khusyuk, walaupun satu salat kita khusyuk, mengikut Rasulullah, dosa kita yang lama semua diampunkan. Seolah-olah kita lahir semula. Satu kali khusyuk. Tapi kalian secara jujur imbas kembali. Sebelum dapat bimbingan ini, kalian lihat sendiri bagaimana salat kalian. Kemana minda itu pergi? Tidak ada fokus, tak ada konsentrasi, tak ada kekhusyukan. Menjadi ritual. Mana salat itu secara praktis saya, latihan saya. Isinya enggak ada. Sebelum kita dapat bimbingan ini. Dan tiada ustaz atau ulama yang setahu saya yang membimbing sahabat-sahabat dia atau murid-murid dia. Bagaimana mau ingat Allah SWT. Diajarnya rukun salat. Diajarnya rukun macam-macam rukun. Tapi tidak diajar bagaimana mau mengingati Allah. Zikrullah.
Malahan ini yang paling tinggi dari ibadahnya. Dan jumhur para sahabat mengatakan, zikrullah yang dapat menolong kita di hari kemudian. Bila kita sudah wafat, dihisab, zikrullah yang banyak menolong kita. Dengan zikrullah juga hati menjadi tenteram. Tapi adakah susah mau zikrullah? Susah kalau kita sendiri menyusahkan. Zikrullah tidak susah. Kerana bagaimana kalian mengingat nama kalian tanpa dieja, tanpa dibayangkan rupa kalian. Ada kalian kata, oh tunggu saya mau tengok muka saya betul tak? Ini dia saya. Atau tunggu saya mau ejakan nama saya. Baru saya. Tak ada. Ahmad, angkat tangan Ahmad. Ahmad. Terus angkat tangan saya Ahmad. Angkat tangan saya Ahmad. Tidak dilihat sama ada dalam mindah betul ke kita. Tidak dituliskan Ahmad dalam sini. Tidak dibunyikan, diwarnakan. Tak ada. Di belakang hari, apa alasan kita tak boleh ingat dia? Kalau kita boleh ingat nama kita, melainkan kita ada penyakit seperti Parkinson, kita ada apa tu, orang yang sudah pikun, dementia, itu lain story. Tetapi kalau tidak ada, kita orang biasa, kalau kita boleh ingat Allah, ingat nama kita, kenapa kita tak boleh ingat Allah, nama Tuhan kita? Kalau kita boleh ingat nama kita dan tidak membayangkan dan tidak menuliskan nama kita, kenapa kita tidak boleh ingat nama Tuhan kita tanpa melukiskan dia atau menulis namanya? Tentu tak ada alasan bagi kita. Kita boleh ingat nama kita tanpa huruf, tanpa image, tanpa rupa dan sebagainya. Lah, dengan Allah enggak bisa. Tak masuk di akal. Dan kamu lihat juga, bila kalian berdoa dengan sesuatu doa yang kalian sungguh-sungguh mau minta daripada Allah SWT. Bila kalian angkat tangan berdoa kepada Allah, kalian berkata-kata kepada Allah dalam doa. Kalian lihat, tidak kalian rupakan Allah punya muka. Tapi kalian terus berkata, Ya Allah, murahkanlah rezekiku, Ya Allah. Panjangkanlah umurku, Ya Allah. Berilah aku kebaikan dunia akhirat. Berilah aku kesihatan yang baik dan sebagainya. Kamu berdialog dengan Allah tanpa merupakan Allah. Dan bila kamu berdoa, kerana doa kamu tu sungguh-sungguh, Ya Allah, mau ambil peperiksaan, Ya Allah. Bantulah supaya saya lulus peperiksaan ini, Ya Allah. Dan izinkanlah sambungkan lagi pelajaran saya di atasan, Ya Allah. Kamu minta dengan kesungguhan. Kamu fokus. Kamu tumpu doa kamu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa buat. Maka kita dalam salat atau luar salat, dalam masa pekerjaan, kalau mau, bisa kita ingat Allah, tumpukan pada ingatan itu tanpa mensyirikkan dia.
dan kita bisa mendapat khusyuk. Dan ingat, bila kita beribadah, kita ingat pada Allah Subhanahu wa taala. Namun seperti Syah Waliullah berkata, kita sudah sampai ke makam ihsan, iaitu seolah-olah kita tahu Allah melihat kita dan kita melihat Allah. Itu sampai peringkat ihsan. Tetapi dalam salat kamu tak boleh merupakan. Dalam salat, dalam ibadah disuruh ingat saja. Ingat saja. Jadi dalam ibadah menggunakan minda, ingat saja. Tetapi di luar ibadah, bila kamu buka mata, kamu lihat sekeliling kamu. Di situ kamu menggunakan ilmu. Ilmu yakin ke ainul yakin ke hakul yakin. Semua ini binasa yang tinggal yang maha halus. Itu tak boleh dalam salat. Dalam salat disuruh ingat. Dalam salat ingatku. Di luar salat ingatku dan pekerjaan ingat aku. Kan? Itu dari segi ibadah. Mana zikrullah. Kita ingat dia. Tapi kalau kita buka mata, kita jalan, kita tengok keliling kita, kita boleh nafi sebab. Kita nafikan sifat hakikat, kita isbatkan yang maha halus. Itu boleh. Tapi dalam ibadah, ingat saja. Time berjalan tu kita mau zikrullah, ibadah. Okay. Ingat saja. Kalau dalam kita lepas salat, kita duduk, kita mau ibadah, ingat Allah, zikrullah. Ingat, okey. Tapi kalau kita jalan, kita tengok mata, kita tengok, bukan nak ibadah, tengok, itu kita boleh nafikan. Dan kita tahu di sebaliknya adalah zat, sebalik zat itu adalah yang maha halus. Ingat ni. Jadi dalam salat, jangan kita nafi sebab. Ingat saja. Ingat saja. Dalam ibadah juga, jangan nafi sebab. Ingat saja. Tapi dalam hidup kita seharian, di mana kita bukan nak buat ibadah, kita berjalan, kita ke sana sini. Di situ kita punya pandangan kita boleh isbat nafi isbat. Kita tengok seluruh langit terbentang, kita nafikan. Dengan itu kita lihat yang maha halus meliputi semua. Okey. Dalam salat ataupun dalam ibadah, ingat saja. Dan ingat itu jangan ada rupa, ada huruf dan sebagainya. Ingat saja. Dan kalau kamu boleh fokus, ingat Allah, fokus, insya-Allah akan datang kekhusyukan. Saya rasa kalian sudah sampai ni peringkat. Macam mana jatuh pun dapat bangun juga. Macam mana terlepas dapat balik juga. Dalam salat atau dalam ibadah, dapat mengingati Allah SWT. Kerana apa ya saya menekan ini? Surah Al-Ma'un. Maka neraka will lah bagi mereka yang lalai dalam salat mereka. Neraka will. Maka neraka will lah bagi mereka yang lalai dalam mengerjakan salat mereka. Ingat, kalau kita tidak khusyuk, neraka will.
dengan mengikut Nabi Isa alaihissalam. Hanya orang-orang yang sudah mencapai cahaya makrifat. Bisa sambil bekerja ingat Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti orang yang ketuk batu, sampai ketuk batu boleh berwhistling. Ketuk batu. Atau boleh bisa berbicara, tapi ketuk batu. Kerja ketuk batu. Orang-orang yang sudah dapat cahaya makrifat bisa buat begini. Dan Syah Waliullah berkata, hanya orang makrifatlah bisa beribadah, bisa berada dalam taraf ihsan. Kenapa saya menekankan ni? Neraka wailah bagi siapa yang lalai dalam mengerjakan salat mereka. Kerana kita juga sebelum dapat ini ilmu, lalai dalam mengerjakan salat. Ingatan langsung tak ada pada Allah SWT. Dan ingat ya, Nabi Isa dan Syah Waliullah berkata hanya orang yang makrifat bisa boleh bikin dua kerja satu masa. Sambil mengingati Allah, sambil menjalankan pekerjaan. Ini bukan saya cakap, Nabi Isa alaihissalam dan Syah Waliullah, wali di India dulu. Kenapa saya menekankan ini? Kerana berdasarkan ini firman Al-Maun, maka neraka willah bagi mereka yang lalai dalam solat mereka. Ramai akan masuk neraka kalau Allah enforce mana? Menekankan ayat ini kepada kita di hari kemudian. Maka banyak tidak akan lulus. Itu pasal Rasulullah berkata dalam hadis kudusi, kamu mengadakan badan-badan kamu berdiri dengan betul dalam salat. Kamu menunjukkan kebagusan suara kamu, bacaan. Bagus. Tetapi minda kamu jauh daripadaku. Sia-sia perbuatan. Minda kita tidak ingat dia. Sia-sia. Pasal Allah boleh lihat apa dalam minda kita. Kita ingat yang lain, apa pun, tapi bukan Allah. Maka Nabi Isa berkata, kamu menyembah apa dalam minda kamu? Kalau penzina, pelacur. Kalau peminum arak. Kalau yang tamak, emas dan perak dalam minda. Allah melihat dalam minda kamu. Kamu mengata alhamdulillahirabbil segala pujian bagi Allah, tapi dalam minda kamu lain. Mulut dengan hati tidak sinkronis. Maka Nabi Isa berkata, begitu kamu buat, begitu seperti kamu mempersendakan Allah. Tapi senda ini tidak jalan pada Allah pasal dia boleh melihat dalam kita punya minda. Apa yang kita ingat semasa kita berkata alhamdulillah rabbil alamin. Ada keikhlasan di situ. Kalau ini Allah pertekankan, ramai akan masuk neraka. Will. Apapun will ke apa, neraka saja, pengsan kita.
Dan kita menekankan orang kafir mesti masuk neraka, masuk neraka, masuk neraka. Orang yang zalim masuk neraka, masuk neraka, masuk neraka. Tapi kita salat tidak khusyuk. Neraka wil. Sayyidina Umar berkata, mereka beribadah sampai janggut menjadi putih. Ibadah mereka tak berguna kerana mereka buat tanpa mengingati Allah SWT. Habis. Neraka wil. Dan kita kata, Nabi Isa berkata, semua orang bangkit di hari kemudian. Setelah dihisap, mereka akan tuntut keadilan. Apa salah yang dibuat atas mereka, mereka akan tuntut keadilan. Di sini, alhamdulillah, kita ahli sufi. Kita kenal semua itu di sebaliknya adalah zat. Di sebalik zat adalah yang maha halus. Yang maha halus menyerupa zat. Zat menyerupa manusia. Kita sudah faham. Jadi kita tidak pandang tinggi rendah. Kita jadi tawadu, rendah diri. Kita pandang semuanya sama. Tetapi kebanyakan orang kita, orang Islam, kalau kafir itu tentu neraka, neraka, neraka. Tak ada rasa kesian simpati. Dalam firman Allah, Allah berfirman Al-Quran, Allah akan meletakkan sifat kasih sayang pada orang yang beriman. Sifat kasih sayang itu bukan terhad pada orang Islam. Allah akan meletakkan sifat kasih sayang untuk orang Islam pada orang yang beriman. Tak ada. Allah akan meletakkan sifat kasih sayang dalam hati orang-orang yang beriman. Dan bukan saja kita mesti mengasihi sesama manusia, tidak kira dia Islam ke tidak. Kepada haiwan pun. Pokok-pokok pun kamu tak boleh berlaku zalim. Kamu mesti buat sesuatu yang ada alasannya. Bukan dengan sesuka hati menjahannamkan pokok-pokok dan tanpa alasan yang benar. Dan membunuh haiwan-haiwan tanpa alasan yang benar. Manusia juga kamu tidak boleh bunuh kalau tak ada alasan yang benar. Jadi kalau tidak diletakkan sifat kasih sayang, berarti orang ini belum beriman lagi. Kalau dia masih mengatakan orang kafir mesti masuk neraka, orang kafir mesti masuk neraka, orang yang jahat masuk neraka, orang penzina, orang dosa besar masuk neraka. Ini orang tak ada sifat kasih sayang dalam hati dia. Dia bukan orang beriman. Rasulullah sendiri sedih. Ramai umat baginda belum lagi beriman. Baginda sendiri khawatir tentang umat baginda walaupun yang bukan Islam. Dan ingat, saya kata Nabi Isa berkata, semua dibangkitkan minta keadilan. Dan kamu berkata, oh, sekarang ni kamu, orang kafir masuk neraka, orang kafir masuk neraka. Mereka juga boleh berkata, orang yang tidak khusyuk dalam sembahyang pun mesti masuk neraka, ini adil. Apa kamu nak kata? Mereka pun mau keadilan. Kau sudah berjanji Allah di surah Al-Maun. Siapa yang tidak khusyuk neraka wil, kami mau keadilan. Masukkan mereka dalam neraka wil. Banyak akan masuk. Kerana kamu tidak ada hati yang berkasih sayang untuk Allah SWT.
kamu belum lagi beriman. Jadi kalau kamu masih menekankan ini, maka mereka pun boleh menekankan hak mereka, keadilan. Mau kamu yang tidak khusyuk masuk neraka. Karena setiap yang dibangkitkan menuntut keadilan. Itu mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap yang dibangkitkan menuntut keadilan. Dan juga mereka berkata, kalau kamu khusyuk pun, Allah mengampunkan dosa kamu. Dosa yang kepada dia, bukan kepada manusia. Maka kita lihat orang yang bunuh 100 orang. Allah ampunkan dosa dia di ahli jannah. Berbanyak orang dia bunuh tu dosa pada orang. Kalau nak kira dosa pada orang, dia tak boleh masuk. 100 orang dia bunuh mangsa dia. Jadi ingat, alhamdulillah kita sudah dapat cara untuk khusyuk sembahyang. Khusyuk dalam ibadah kita. Mesti mau latih lah. Maksud saya dah tunjukkan di ujung jalan tu terus, ujung jalan tu ada kolam untuk kamu minum air dan mandi dah. Kamu mesti berjalan sampai ke ujung. Kamu tak boleh harap itu air itu datang kepada kamu. Kamu mesti, itu latihan. Latihan. Tapi kamu dah tahu cara dia. Macam kamu sudah diajar naik basikal, sudah tahu naik cara basikal ataupun sepeda. Bila-bila masa kamu boleh naik sepeda, kamu sudah tahu. Saya sudah tunjukkan macam mana mau khusyuk. Ingat pada dia. Allah dan minda. Fokus. Kunci istiqamah. Bertahan. Mau praktislah. Latih. Baru dengan latihan Allah bisa tegal biasa. Baru kita sudah menjadi mantap dalam sini. Dan kalau ada gangguan, saya kata baca surah Ikhlas, tujukan pada gangguan dalam minda. Atasi surah Ikhlas tu. Atasi surah Ikhlas tu, atasi gangguan. Dan kalau ada senang boleh ingat Allah tu, boleh naik ke surah Ikhlas tu di dalam minda. Di bawah base camp itu. Untuk membantu, untuk memenuhi minda itu dari diselit oleh syaitan-syaitan dan mengganggu. Orang putih kata, the idle mind is a dangerous mind. Kerana minda yang kosong tu berbahaya. Isikan dengan ingatan Allah Subhanahu. Jadi kalian mesti latih. Tapi saya yakin kalian bisa buat ibadah dengan khusyuk. Walaupun terlepas, boleh balik semula. Tidak terus langsung terlepas. Dan ada gangguan, itu saya cakap baca surah Ikhlas. Ini sangat mustahak. Kerana bila kita khusyuk, Allah ampunkan segala dosa. Dosa-dosa kita yang lama. Dan kalau kita sentiasa khusyuk, alhamdulillah. Dan ingat, Syah Waliullah berkata, dan juga Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, hanya orang yang sudah makrifat bisa mengingati Allah sambil bekerja, membuat kerja yang lain. Ingat. Syukur kita dapat petunjuk bagaimana kita tidak mensyirikkan dia dalam minda kita. Bagaimana orang yang buntu mau mengingati Allah. Mereka membuat dongengan
seperti Rabitah. Dia bayangkan guru dia bayangkan guru dia bayangkan guru dia sampai ke Rasulullah yang pergi Mi'raj melihat Allah. Sampai dongengan begitu dibuat. Kerana buntu. Ada mau ingat Allah, bayangkan Kaabah. Itu dengan Kaabah kena bersing kepala dia. Kaabah pula. Dia bayangkan Kaabah. Ada yang tengok tika sembahyang. Ada yang bila dia baca, dia dengar apa dia baca. Dengar betul tak betul aku baca. Betul lah. Mi'raj. Ingatan Allah langsung tak ada. Langsung tak ada. Lebih baik orang bisu bersalat. Dia bisu. Tak payah dia dengar apa dia baca. Kan? Tapi dia ingat Allah. Kan? Itu dia. Ingatan dia pada Allah. Sebab Allah melihat isi hati kamu. Dan akan menghukumnya di kemudian hari. Sayyidina Umar terbaca ayat ni jatuh pingsan. Tu kalau kita jumpa dia tanya, Assalamualaikum. Apa dia ingat tu bila rubah pingsan bila baca ayat tu? Dia pun tahu juga apa dia ingat tu. Jadi jangan kita ambil ringan tentang zikrullah. Zikrullah, makin kita ingat Allah, makin dia bercahaya nur kita. Makin bercahaya. Seperti Nabi Isa berkata, cahaya makrifat ni dalam diri kita, walau dihitamkan oleh dosa, tapi dia cahaya ni tidak hilang. Tidak hilang. Walaupun dia malap tapi tidak hilang. Jadi bila kita sentiasa ingat pada Allah, kita seperti lap membersihkan kehitaman itu. Dan dia berseri semula. Seperti hadis Rasulullah SAW. Bila kita buat dosa besar, hati kita berbintik-bintik hitam. Dan ini Allah berkata, hati mereka ada penyakit. Dan aku tambahkan lagi penyakit. Ada bintik-bintik hitam. Allah tambahkan lagi. Habis. Tapi kalau kita ada dosa pun kita ingat pada Allah. Sentiasa ingat pada Allah. Dia membersihkan. Zikrullah tu membersihkan hati. Dia bersih. Jadi sentiasa ingat Allah. Bila dia bersihkan. Hari-hari kita berasuh. Kita punya tenaga. Berasuh. Tentu dia bersinar. Itu yang saya katakan hati terjaga. Hati terjaga. Dia bersinar. Kita tidak akan rasa ngantuk bila sudah datang tu sinaran. Hati dah terjaga. Tidak akan rasa ngantuk dalam ibadah. Itu satu alhamdulillah, dan kita bisa waktu-waktu tertentu bangun untuk membuat ibadah. Bisa. Syukur pada Allah. Jadi kita mesti praktiskan. Bila ada masa naik, ingat Allah. Naik, ingat Allah. Naik, ingat Allah. Bila berjalan tu, of course buka mata lah. Tak buka mata, terlanggar kereta. Bukan kereta yang kemik, kita kemik. Kan? Buka mata. Tapi minda tetap ingat. Saya dah tunjuk caranya. Mau latih lah. Tak ada yang lebih seronok, menggembirakan daripada zikrullah pada saya. Dapat zikrullah sentiasa sedap. Pasal hati menjadi tentram. Allah sudah ulangi. Ingatlah hati menjadi tentram dengan mengingati aku. Ingatlah hati menjadi tentram dengan mengingati aku.
Itu yang Allah berfirman, hai jiwa-jiwa yang mutmainnah, yang tentram, mutmainnah, kembali kepadaku, irji'i, kembali kepadaku. Bagi kita ahli sufi, nak sampai ke nafsu yang mutmainnah ini, tak ada problem. Kita ada zikrullah. Dengan masa duduk mengingati dia. 1 jam, 2 jam, 3 jam itu saja perlu. Tapi orang yang tidak tahu, wah konon tundukkan amarah lah, lawama lah, apa pun digasak dia sampai mutmainnah, sampai kamilah. Ini tak perlu. Ini rekaan satu bid'ah yang menyesatkan. Tak perlu. Apa mutmainnah? Jiwa yang tentram. Bagaimana jiwa itu tentram? Allah SWT beritahu dengan mengingati aku, hati menjadi tentram. Allah ulang lagi dengan mengingati aku, hati menjadi tentram. Hai jiwa-jiwa yang tentram, kembali kepadaku. Itu dia cakap, nafsu mutmainnah, irji'i, balik kepada dia. Nafsu yang mutmainnah, mana jiwa-jiwa yang tentram. Tapi kita tengok tentram itu bukan dengan diajar mau menundukkan 7 makam nafsu, tak payah. Ingat dia. Dengan mengingati aku, hati menjadi tentram. Dengan mengingati aku, hati menjadi tentram. Kalian lihat saya ni. Dalam tazkirah, surat 9 tazkirah gitu. Saya bisa bertazkirah dengan mata saya tutup. Kenapa? Saya sudah biasa duduk dalam, ingat dia, duduk kat base camp. 1, 2, 3 jam duduk, ingat. Sudah biasa. Jadi bagi saya tak buka mata pun tidak apa. Naik duduk di pintu belakang, tengok apa ilham turun dan sampaikan kepada kalian. Jadi jangan diperkatakan susah. Tidak, Allah membebankan kita dengan satu beban yang tidak terangkat. Bagaimana kita boleh ingat Allah, mengingat diri kita? Begitu juga kita boleh ingat Allah tanpa masalah. Itu pasal dikatakan, kamu bukan di antara kita sebelum kamu bermakrifat. Seperti ahli sufi mesti makrifat dulu. Baru bisa mengatakan dia ahli sufi. Jadi ingat nih tuan-tuan kalian semua. Orang beriman, Allah akan letakkan sifat kasih sayang dalam hati dia. Bila orang tu tiada sifat kasih sayang dalam hati dia, maka dia belum beriman. Dan Allah ada juga hadis kursi, orang yang tidak tahu menyayangi sesama mereka, atau kita tidak boleh menyayangi manusia seperti kita, Allah akan tarik kasih sayang itu daripada kita. Jadi orang yang beriman, orang yang Allah selitkan kasih sayang dalam diri dia. Dan orang pun dapat merasa, bukan saja dia rasa kasih sayang, sifat kasih sayang yang Allah beri pada dia boleh dirasai oleh mereka yang dekat dengan dia. Dan tidak secara langsung mencintai dia kerana Allah. Itu yang Allah berkata, mana mereka yang mengasihi atau mencintai satu sama lain kerana aku. Ini dia.
walaupun tak ada nasab pertalian darah dia, tetap kita pisah. Ini yang dikata aura. Dikata aura lah. Kita punya aura tu. Atau aura atau aura kan. Kita punya aura itu yang dia punya vibes. Macam apa tu, satu radio wave. Radio wave tu apa tu? Rangkaian. Satu rangkaian terkeluar daripada anda. Rangkaian kasih sayang. Jadi mereka yang dekat dengan kalian bisa merasa kasih sayang yang ada pada kalian. Kan? Jadi orang beriman tu Allah meletakkan sifat kasih sayang dalam diri. Kalau kita tidak ada sifat kasih sayang, kita menekankan orang kafir mesti masuk neraka. Orang yang jahat mesti masuk neraka. Orang yang berzina mesti masuk neraka. Orang yang membunuh mesti masuk neraka. Maka mereka pun berkata, orang yang tak khusyuk semayang pun masuk neraka. Apa kau nak buat? Ramai yang tak khusyuk. Kerana kalau kita balik pada Sayyidina, kita balik kepada itu Nabi Isa AS dan Syawaliullah. Dan juga Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, kalau kita tidak mengenali Allah, kita punya ibadah tidak lengkap. Tidak lengkap, kita tidak boleh khusyuk. Itu pasal Imam Ghazali berkata, wajib kamu mengenali siapa yang kamu sembah sebelum kamu menyembah dia. Wajib. Dan berapa ramai yang tidak khusyuk. Kan? Tetapi kita tak ada niat yang suruh mereka masuk neraka, tidak. Kita mau mereka pun orang kafir semua, kalau boleh kita mau masuk, semua masuk surga bersama. Dulu saya ada tanya mereka dalam bilik darjah classroom. Saya tanya, mau tak awak sekiranya Allah berfirman, kamu boleh masuk neraka kamu boleh masuk syurga seorang-seorang. Kamu sendiri, kau boleh masuk syurga seorang, kamu saja. Atau Allah beri kamu satu pilihan, kamu boleh masuk syurga dan bawa 10 orang kafirun masuk. Mana satu kamu mau? Masuk sendiri atau masuk dengan 10 kafirun kamu masukkan? Mana yang kamu mau? Semua dalam classroom kata, tentu mau puas 10 kafirun masuk. Itu dia sifat kasih sayang. Sifat yang tidak membutuhkan diri sendiri ataupun menguntungkan atau hanya ingat pada diri sendiri. Ini walaupun dia bukan orang Islam, kita tetap ada sifat kasih sayang. Kalau burung kita boleh sayang, kucing kita boleh sayang, itu haiwan. Manusia. Begitu Nabi Isa AS berkata, ada kamu ingat Allah menjagai burung sparrow dengan memberi dia cukup makan, dan ada kamu ingat Allah buat begitu pada burung itu, Allah melupakan kamu? Tidak. Malahan Allah berkasih sayang untukmu melebihi sparrow itu. Dan kalau kita lihat Allah SWT pun, dia kasih matahari juga pada orang kafir. Dia kasih hujan juga pada orang kafir. Dia kasih pernafasan juga pada orang kafir. Pendek, dia tidak ada diskriminasi. Yang kafir pun dapat, yang Islam pun dapat. Begitu Allah Maha Adil. Bagaimana pula kita mengatakan orang yang tidak beriman,
orang yang melakukan maksiat dosa besar masuk neraka. Di mana belas ihsan? Di manakah sifat kasih sayang? Tengok Rasulullah SAW merengek pada Allah. Ya Allah, umat aku ada masih belum beriman, ada yang belum masih beriman, ya Allah. Maka Allah berkata, kau jangan jadi orang yang jahil, Muhammad. Kalau aku mau semua tu masuk beriman, aku bisa buat begitu. Walaupun dia begitu, tapi kita tahu sifat kasih sayang dia. Walau ditempelak oleh Allah SWT, tapi sifat kasih sayang Rasulullah kepada umat dia, sama ada yang beriman, belum beriman, tidak berbelah bagi. Ini cantiknya Rasulullah SAW. Jadi jangan kita diskriminasi siapa juga. Syurga neraka adalah hak Allah, bukan kita menentukan. Itu pasal dia berfirman, bagaimana kamu menetapkan? Bagaimana kamu berfikir dan menetapkan? Bagaimana kamu menetapkan? Celakalah kamu. Tak boleh. Soal syurga neraka hak Allah. Tetapi orang yang tidak ada sifat kasih sayang, ini orang yang kita kata belum beriman. Dia menceritakan seolah-olah Allah sudah buat kezaliman. Mesti masuk neraka punya orang kafir. Orang yang berdosa besar mesti masuk neraka punya. Apa juga kesalahan neraka. Jadi orang barat ketakutan. Dan memandang Tuhan kita Tuhan yang zalim. Tuhan yang tidak ada kasih sayang. Tidak ada kelembutan. Yang suka menyiksa. Kerana inilah orang ni, ini orang ni. Allah mesti masukkan kamu neraka punya. Kamu mesti kena hukum dalam neraka. Tak ada can kamu bertobat. Mampuslah kamu. Gitu. Malahan Allah belum buat saja. Bila saya kata Allah berjenaka, dia kata, mana boleh Tuhan berjenaka? Tuhan tak boleh berjenaka, dia boleh. Jadi dia lebih sempurna daripada Tuhan. Dia boleh jenaka, Allah tak boleh. Jadi Allah tak sempurna. Cuma Allah ada tulis dalam Al-Quran, hidup ni senda gurauan, main-mainan. Bukan itu dia berjenaka. Kerana Allah tak nak ceritakan satu jenaka pada kita. Kerana dia maha. Kalau dia kasih satu jenaka pada kita kerana dia maha, banyak yang ketawa mati. Tak boleh tahan. Pasal dia berjenaka, maha. Tak boleh terpikul. Semua kata maha, ha, terus arwah. Arwah. Sesuatu arwah. Pasal dia maha. Bukan dia tak nak buat. Kan? Seperti ada mengatakan, kalau bidadari jenguk saja muka dia kat dunia ni, semua terberhenti kerana kejelitaan bidadari tu. Saya dengar lah. Wallahualam. Ada hadis ke tak ada. Tu baru bidadari. Tunjuk yang muka, satu dunia terberhenti. Terpegun melihat cantiknya bidadari. Kalau Allah kasih satu jenaka, habis satu dunia wafat. Ketawa. Wafat dalam ketawa. So dia tidak mau. Pasal maha. Kan? Bukan dia tak mau jenaka. Rasulullah SAW sendiri ada cerita. Orang yang masuk ke syurga, dia dapati penuh, dia balik pada Allah. Ya Allah, penuh macam mana ni? Allah kata, pergi lagi. Dia pergi lagi. Balik.
Ya Allah, penuh macam mana ni? Pergi lagi sekali dia pergi, pun penuh dia balik. Allah cakap, pergi lagi sekali. Dia cakap, kau nak permainkan aku ke apa ni Allah? Naik turun, pi mai, penat tahu. Allah kata, Allah ketahu kan. Okey, sekarang kau pergi, ada kosong. Dan dalam itu, diriwayatkan Rasulullah bercerita ni, Rasulullah ketawa dan tersengih sampai gigi baginda pun nampak. Gusi baginda pun nampak. Dan Allah pun berjenaka. Tapi orang-orang yang keras hati, ya Allah tidak masukkan kasih sayang tu dalam hati mereka. Inilah orang yang keras. Inilah orang yang memburukkan Islam. Memburukkan Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah orang yang membuat semua orang, walaupun kafirun lagi teruklah, walaupun orang Islam takut pada Allah. Dia menyembah Allah kerana dia takut pada Allah. Bukan dia menyembah Allah kerana Allah itu Tuhan dia. Atau dia kasih pada Allah. Tidak. Dia takut dia kena belasah belakang hari. Kan? Kerana yang pensyarah ni tak ada kerja lain menakutkan orang. Menunjukkan Allah tu sangat garang. Allah tu tak fleksibel. Tak ada kelembutan. Allah akan menghukum. Tapi sampai sekarang belum ada yang dihukum. Belum ada kiamat. Belum ada hari kebangkitan. Belum ada hari hisab. Macam ke mana kamu menekankan semua orang percaya akan dihukum sekeras-kerasnya? Ini belum berlaku lagi. Kenapa kamu boleh jalan satu dunia atau satu bandar mengatakan Allah akan masukkan kamu dalam neraka, kamu akan dihukum, dibakar dan ini pukul sampai bila-bila masa, macam-macam lah ceritakan tentang neraka itu. Kamu boleh pakai ini zaman Rasulullah. Orang tak berilmu, ramai 99% tak berilmu, boleh jadi 99.9% tak berilmu. Tidak tahu menulis, tidak tahu membaca. Punya jahat dan sebagainya. Tanam anak perempuan mereka baru lahir hidup-hidup. Minum arak, berjudi biasa, menipu, berzina, merompak, mencuri. Ini orang keras-keras. Maka diturunkan firman ini. Supaya mereka boleh melihat Allah boleh jadi lebih keras daripada kamu. Dan hukuman Allah boleh jadi lebih keras daripada kamu dan kamu tak boleh angkat. Supaya mereka dapat insaf balik ke pangkal jalan. Tapi umat Muhammad sudah dewasa, mak tuan. 1400 tahun lebih dah umur. Bukan baru lagi. Sudah dewasa. 90% atau lebih sudah boleh baca dan menulis. Dan makin ramai bijak pandai dalam dunia. Kamu tak boleh pakai gertak lagi untuk berdakwah. Itu pasal Allah ada dalam Al-Quran, firman dia, untuk kita berbahas dengan mereka dengan baik. Berhujah dengan baik dengan mereka. Berdiskusi dengan mereka dengan baik. Dan Allah berfirman juga, kalau mereka tidak memerangi kamu dan berdamai dengan kamu, Allah tidak kasih kamu jalan untuk memerangi mereka. Ini zaman kita. Tidak perlu kita gunakan senjata untuk kita berdakwah. Kita hanya perlu berbahas, berdialog, muzakarah dengan baik, dengan ilmu, dan ramai akan faham, mengerti dan masuk Islam. Tapi kita ni
menekankan Allah tu zalim. Habis mesti punya masuk neraka, Allah mesti torture punya. Allah mesti hentam punya. Kita tunjukkan Allah punya keburukan. Bukan main baik pendakwa kita. Kita berdakwa menunjukkan Allah punya keburukan. Kenapa? Orang sekarang sudah bijak pandai, sudah berilmu, sudah terpelajar. Mereka boleh beranalisa. Kenapa Tuhan mereka begini? Teruk Tuhan mereka. Asyik nak torture orang. Ya kan? Dahlah dijadikan kita tanpa izin kita. Lepas tu dia masukkan neraka, bahkan dia torture kita. Apa benda ni kan? Kalau begini kan lebih baik kita tidak dijadikan. Kenapa kita dijadikan? Kan? Ada kesukaan dia untuk menzalimi orang. Lepas tu dijadikan kita. Tengok diorang punya pandangan pada Tuhan kita. Serong. Kerana kita, dakwah kita ni, pendakwa-pendakwa ni yang jahat. Dia menetapkan hukum Allah, mesti Allah buat. Dia fikir dia menetapkan Allah mesti buat begini. Masukkan dia dalam neraka. Dan hukum mereka dan seksa mereka, dia menetapkan Allah buat. Tidakkah dia tahu Allah berfirman hadis kursi, rahmatku mendahului kemurkaanku. Dan di dalam Al-Quran ada 2 surah di mana dia berkata, aku menetapkan kasih sayang atas diriku kepada hamba-hamba. Mengapa tidak kita menunjukkan Allah berkelembutan, kasih sayang? Tapi bagi mereka sukar, pasal mereka tidak ada sifat kasih sayang. Mereka hanya dapat pandang sampai ke hidung mereka, diri mereka saja. Bagi mereka, diri mereka tidak ada kesalahan, mereka boleh masuk syurga. Oi mak Tuhan, kamu khusyuk dalam sembahyang? Kalau ikut Nabi Isa, ikut Syawaliullah, kamu bukan makrifat, maka tidak boleh. Kamu ikut Syekh Abdul Qadir je, tidak akan sempurna salat. Kamu tidak dapat khusyuk. Dan firman Al-Maun tu, maka neraka wilah bagi mereka yang tidak khusyuk dalam salat mereka. Dan kalau mereka menuntut keadilan, orang yang tidak khusyuk dalam salat, mesti masukkan dalam neraka. Apa kamu nak buat? Kalau kamu minta mereka masuk neraka, mereka pun mau kamu masuk neraka. Kerana tak ada sifat kasih sayang. Sifat membenarkan diri ini. Sifat mengagungkan diri sendiri. Sifat mengagumkan diri kita dan kepandaian. Mereka tidak setaraf kita kata, wah, neraka. Jadi orang kafir, kamu tidak mahu bercampur ke ahli neraka dan sebagainya. Sifat kasih sayang. Kalau dia masuk neraka, dia berpasal. Tidak begitu dengan Rasulullah. Dia bertanya kepada Allah, ya Allah, ramai lagi umatku belum beriman, ya Allah. Bagaimana ya Allah? Mintalah mereka beriman padamu, ya Allah. Allah menegur dia. Jangan dia jadi orang yang jahil. Allah mau seluruh dunia Allah boleh buat semua itu orang beriman. Jadi ingatlah, kita sudah makrifat. Itu pasal Syekh Abdul Qadir berkata, ibadah kamu tidak akan sempurna selagi kamu belum bermakrifat. Syekh Abdul Qadir. Maka kita syukurlah kepada Allah SWT. Yang kita sudah ditunjukkan bagaimana mau khusyuk dalam saya. Bagaimana mau ingat dia, bagaimana mau fokus dan beristiqamah. Dan kalau ada gangguan, bagaimana kita berdiri dengan ayat tauhid.
Kalau Syekh Abdul Qadir kata pedang tauhid, saya kata ayat tauhid. Dan kita rebas apa yang nak masuk dalam minda kita. Kerana ada hanya satu penghuni, iaitu ingatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita syukur ini perjalanan kita yang diberi kepada Allah. Ramai yang mencari. Akhirnya pada kita ada ilmu ini. Ada satu jamaah saya terbaca dia tulis, dia mencari guru dia bilang dia cari orang yang boleh mengajar kamu berzikir dalam diam. Kita punya silencer ya, ingat ya. Berzikir tu ingatlah dalam diam, diam. Tak berbunyi, senyap ya. Dalam minda ingat dia tak berbunyi. Bila ada gangguan baru kita baca Wallahu ahad banyak. Masukkan dalam. Kita hanya ingat dia. Orang pun tak kenal, orang pun tak tahu. Jadi saya pesan kalian semua, jangan lepas zikrullah. Kerana kalau teringat terus zikrullah, jangan tunggu. Ya tentu dalam salat ialah maksud di luar salat. Dalam masa pekerjaan, masa berjalan, dah teringat ya, lekas ingat Allah dan jalan kerja seharian. Ingat dia. Jangan terlepas. Dan hendaklah dilatih supaya sentiasa dapat mengingati dia. Dan bila kita ada Allah dalam minda kita, apa pun yang mau menyeksa kamu ataupun mau menggunakan kekerasan kepada kamu ataupun ilmu-ilmu hitam kepada kamu, mereka mesti atasi Allah. Kerana dalam minda kamu hanya ada Allah. Kalau mereka boleh atasi Allah SWT, baru mereka boleh mengenakan kamu. Itu pasal di dalam Al-Quran Allah berfirman, tiada kekhawatiran bagi orang-orang ataupun orang-orang Allah. Tiada kekhawatiran. Pasal sentiasa kita ada dalam minda Allah. Ingatan Allah. Kalau siapa mau melanggar kalian, langgar Allah. Allah cakap, tiada kekhawatiran bagi orang-orang Allah. Dan Syekh Abdul Qadir berkata, hendaklah kamu dapatkan perlindungan Allah dalam hidup. Ini dia. Sentiasa ingat pada dia. Sentiasa ingat pada dia. Bila kita ingat pada dia, kerana kita tak boleh bayangkan apa-apa, minda kita menjadi kosong. Kalau ada sampah sarap yang lama, setiap kali kita ingat Allah, kita kosongkan minda kita. Maka kita bersihkan dalam minda kita sikit demi sikit, demi sikit, demi sikit. Akhirnya bersih, suci dan bercahaya. Jadi jangan lepas zikrullah. Kerana zikrullah seperti saya katakan, itulah cahaya kita di dalam hari yang malam yang gelap. Jaga zikrullah tu seperti lilin yang menyala, lilin yang menyala di dalam malam yang gelap, jangan mati. Itulah zikrullah. Sentiasa mau terus. Tapi orang tak dengar. Kita saja. Jadi sangat mustahak ni latih. Kan? Dan bagi orang yang baru,
di seminar kita hari Minggu yang akan datang ini. Saya akan bimbing menerusi Zoom macam mana mau zikrullah semasa kita berdoa, semasa kita solat, semasa lepas salat, bagaimana kita mau NST, naik serah dan tunggu. Apa maksud base camp dan pintu belakang? Apa bezanya? Jadi, ingatlah, yang paling tinggi ibadah mengikut Rasulullah SAW ialah zikrullah. Tengok lebih tinggi daripada jihad atau sedekah emas dan perak. Zikrullah. Dan kamu sudah dilatih, sudah diajar, sudah dilatih. Dan saya katakan tidak susah kerana kamu boleh ingat nama kalian, kalian boleh ingat nama kalian tanpa mengingati rupa dan ejaan. Begitu ingat pada Allah tanpa dirupakan, tanpa dieja-ejakan alif lam lam ha. Ingat, fokus, kunci istiqamah. Bila dilatihkan selalu, insya-Allah akan lebih mantap. Kalau tidak dilatihkan, itu dia. Dan kalau ada gangguan baca suratul Ikhlas, masukkan, penuhkan dalam minda. Jangan ada kekosongan. Sambil mengingati Allah. Jangan lepas. Jadi di sini saya sekali lagi menyatakan jangan lupa zikrullah. Setiap masa kalian ada free, setiap masa ingat, lekas naik, ingat dia. Kalau dah sentiasa ingat dia, alhamdulillah. Tapi kalau terbabas, teringat, lekas naik, ingat. Boleh ingat dia buka mata, tutup mata, tak ada masalah. Tetap ingatan itu di atas. Lazimkan ini sentiasa. Selain dari ibadah-ibadah sunnah, bangun malam, tahajud, siang puasa, baca Quran. Kalau tidak baca, baca dalam hati yang surah-surah yang tahu. Dan hendaklah kita banyak sedekah, zuhud. Hati mesti ada sifat kasih sayang. Pegang pada syariah yang bahagian ibadah tu kena kuat. Jangan ada tambah menambah bid'ah dalam kita punya ibadah kita, jangan. Bagi saya kaum sufi, dari segi ibadah tu kita pegang kuat syariah. Tapi tentang fatwa yang lain, tentang hal ehwal hidup itu, kita ada fatwa kita sendiri sebagai ahli sufi, pandangan kita lain. Tapi dari segi ibadah, jangan ada bid'ah. Tak boleh. Ya? Kalau dari segi hukum hakam, dalam segi kehidupan, perundangan dan sebagainya, itu kita punya pandangan itu. Dan kita tengok di antara mazhab pun, Hanafi, Syafi'i, Maliki, Hambali tidak sama perundangan mereka. Kita ambil cerai saja. Bila Hanafi dicium istrinya sudah kira rujuk. Kalau dalam masa iddah. Bagi Syafi'i tak boleh, mesti lafaz rujuk baru bisa. Pun tak sama. Jadi kita dari segi ibadah, yes, kita pegang kuat, jangan ada bid'ah. Tentang fatwa-fatwa mereka, kita sendiri ada fatwa, insya-Allah. Jadi hendaklah kalian zikrullah sentiasa. Bila ada masa, zikrullah. Bila terlupa, ingat zikrullah. Bangun tidur, zikrullah.
nak tidur zikrullah. Penuhkan minda ini dengan zikrullah. Sehingga satu hari kalian tutup mata, kalian rasa, kenapa ini terang? Ada sesuatu macam cahaya membuat ini sangat terang. Jadi ini yang saya mau. Sehingga dia terang, nur itu memancar di muka kalian. Itu yang insya-Allah kalau dilatih akan sampai ke situ. Okey, saya ingat saya sudah capek ni. Dah tak boleh, tak ada ilham bagi turun. Saya berhenti di sini, balik pada Bayu, dan ada apa-apa pertanyaan, insya-Allah saya akan jawab. Lepas tu kita zikrullah. Baik. Terima kasih Ustaz. Baik, berikutnya seperti biasa kita masih punya sedikit waktu untuk pertanyaan. Baik, untuk para sahabat yang punya pertanyaan yang berkaitan dengan zikrullah atau materi yang baru saja disampaikan Ustaz, kami persilakan. Seperti biasa langsung open mic dan menyebutkan dari mana namanya dan silakan. Assalamualaikum. Dengan Rusdianto. Oh ya, silakan Bang. Begini Ustadz, saat sholat kan tidak boleh nafi isbat. Halo? Ya, terus Bang. Ya, di saat sholat tidak boleh nafi isbat. Kemudian di saat misalnya jamaah, kita ingat Allah, tapi di saat berjamaah untuk kita menghindari fitnah dari yang lain karena tidak tahu kalau kita sholat itu memejamkan mata misalnya kan. Kita kadang buka mata Ustaz. Nah, saat buka mata kan otomatis mata hati dia langsung hakul yakin Ustaz. Itu boleh Ustaz? Ya. Mata tak boleh ingat. Ya. Jadi mata itu nafi sebablah. Tapi minda mesti ingat. Minda mesti ingat. Kan? Jadi mata tu tak apa. Mata tak boleh ingat. Mata nafi sebat aja. Jadi kalau mata tu nak nafi sebat bisa. Tapi minda tetap ingat Allah SWT. Jadi di saat sholat minda ingat Allah. Saat mata terbuka nafi isbat enggak apa-apa ya Ustaz ya? Enggak apa-apa ya. Pasal baik. minda tu mesti ingat Allah SWT. Ya. Baik Ustaz, makasih. Ya. Baik. Oke, berikutnya siapa lagi yang akan bertanya? Tadi Ibu Isyana ya sudah angkat tangan tadi. Silakan kalau ada pertanyaan. Adakah? Atau sahabat yang lain dari Malaysia, dari Singapura yang akan bertanya dipersilakan. Nggak ada ya. Kalau nggak ada mungkin dilanjut zikrullah. Gimana? Masih ada? Zikrullah langsung. Zikrullah langsung. Oke. Baik. Seperti biasa Ustadz, zikrullah sekitar 5 menit. Baik Ustadz. Ya. Kita fokus dulu, ingat pada Allah SWT dalam minda kita Allah, dan terus fokus ataupun kita tumpukan pada ingatan Allah tu mata kita, dan dengan itu terkunci kita punya mata, dua buah mata kita terkunci, maka istiqamah. Kalau ready, bismillah, ingat Allah, dan minda Allah, tumpu pada ingatan Allah, kunci dan bertahan, istiqamah. Jangan tekan, biasa saya ingat, biasa saya. Dia nanti naik sendiri, tak payah tekan-tekan.
Sudah 5 menit, Ustaz. Oh, okey. Baik. Jadi saya tutupkan majlis hari ini dengan ucapan terima kasih kepada semua, baik wabillahi taufik dan juga pada Bayu dan yang lain-lain. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat istirahat, Ustaz. Selamat malam, Ustaz. Ya, baik, terima kasih.